بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай маьл кхайкабаь нах, вайца массаза вагӀа а вагӀаш, рузбане вар СагӀанаькъан Закри яхаш саг. Закри хоза гӀулакх долаш, кӀаьда-мерза саг вар из, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба. Из дагалаьца вай, иштта вайга дакъа ламаз де аьнна каьхат хьадайта нах а укх кӀира берригаш дагалоацаш, да ТӀой-Юртара Гаданаькъан йоккха саг генна цигара техаяр вайга. Из дагалаьцаб, авари яь сийхана кхо зӀамсаг веннав вайцига. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба. Уж дагалаьцаб вай. Иштта из болх моттиг а баьнна зикар даьккха маьл кхайкабаьб вай. Цу авари хьакъехьа аргда вай, хьал сийхана авари яь кхо зӀамсаг веннав. Кхо зӀамсаг валара, цу юкъе саг йоалаяь хила тарлу, дезал бус. Хьал саг йоалаяь веце, ваха а вахаш, дуккха нах шийх хьа а баь болаш, ираз долаш, ваха йиш йолаш вола саг вахе тӀа а техе машен, Дала вайга иштта нах боабе а йоахац, уж моттиг лелае а йоахац вайга. Вайга Дала лорале йоах. ХӀана аьлча кегийча нахага вай сабаре хила ца оале, из деррига а мичара доагӀаш да, сабар дӀадаьлча хулаш дола хӀама да из. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба. Марзабеков, Тачиева, Гамбердов яхаш леймой лоархӀаш, кхаь тайпан кхо зӀамсаг вож веннар. Цигача цӀаькха шиъ-кхоъ машен йохаяьй, йоккха самосвал йохаяьй, кӀалтӀ йоаккхаш. Хьал чӀоагӀа лозабаь, чӀоагӀа болх моттиг я цу наха шоай дегӀашта, дегӀа мара тӀаийцар, цхьан машен чура нах ба уж байнараш. ТӀаккха марха дӀадаьнначул тӀехьагӀа хьал Олкома авари яь ши саг веннавар вай пхелагӀча дийнахьа. Боккъала дукха хьехамаш ма даьдий вай. Вай деш дола хьехамаш, вай нахага яхаш дола хӀама дӀаалийтара духьа, Ӏомадаь, хоза къамаьлаш дац уж. Веза-воккха волча Дала вайга дӀаала яхаш, Дала сий долаш волча ший пайхамарга дане, хьадисашца вайна хьабелгалдаьха хӀамаш да уж. Тесса уж хӀамаш дита йиш яц. Ала, ший дезалхочунга ала, вешийчунга ала, тайпахчунга ала, вай массане оале, гӀулакх хургда цох. ДӀаэца долаш беса, боккъала цӀа аьнна ца Ӏеш, шозза, кхозза, иттаза яха деза из. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамаро дин дӀакхайкадеча хана, цӀи шозза дӀааьнна, дӀаэцац аьнна Ӏийна вац из, дӀакхайкадаьд цо из, дӀакхайкаде аьнна вайна тӀадиллад къемат чу хьадаллалца. Ӏаламнаха, моллагӀа волаш вола сага, бусалба сага амр-нахьи лоаттадер цу сага тӀехьа да. Дехар дергда-кх вай кегийча нахага, машенаш жема йий, тӀаккха чӀоагӀа сиха лелаю машенаш. ХӀанз вайцига хьачувелча машенаш сиха я, Самарна дӀаваха, сихан Махачкала дӀаваха юхавенав со, цу Ӏоараваьлча цигахьа оагӀорахьа, Нохчий мехка, Сийлий мехка машенаш я, сона сайга хаьттача, цу тӀа багӀа машен тӀа багӀаш бола нах сабарех болаш санна хийтар сона. Вай мехка хьачувоаллаш а духхьал хьона тӀатоха боахкаш санна тӀа а хехкаш, валлахӀи, саца бокъо йоацаш наькъа юкъе сувца а сувцаш, кӀезига гӀулакхаца, хӀаманца машен тӀа багӀаш бола нах мел хила йиш яц цунах. Уж кегий нах, царех саг вай хьоаха а ваьв, моллагӀа вола царех сиха венна воаллар, корзагӀа венна воаллар, дӀатӀаваха, Ӏа со молбики вуг яхе, Ӏа со шожгӀалт вуг яхе, хьа гӀулакха хьабоагӀаргболаш, боккхийча нахаца лерхӀам болаш ба уж нах. Амма бакъда машен тӀа ниӀ дӀакъайлачул тӀехьагӀа дицлу царна из. Из дицдала йиш йоацилга, уж хоза гӀулакх цар дегӀаца долаш дола сом даккха дезилга, дӀаала деза вай, машенаш дӀачухайча, Ӏодехкаш, хьаарайоалаш, хьаийдеш мишта хул хоза гӀулакх. Боккъала сабаре хила ала царга, сабаре хила ала, шийга да водаш вола, боккхий нах чубагӀаш саг хул, бераш чудагӀаш саг хул, юхье-юхье машен тӀа а техе, лозавача верца цу лозварах. ЦӀа лозаваь саг-м, валлахӀи, дикагӀа ца хулаш, цо лазараш деш дӀа ма водий из. Дехар дергдар вай, боккъала машенаш я, сабаре лехка, машенаш хӀара цӀагӀа шишша кхоккха ма йий уж, сабаре хила аргда-кх вай царга. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда, Дала гешт долда байначарех, Дала къахетам болба царех. Вай мархий бетта чу хиннад вай, Дала вай марха къоабал долда, вай хьийга хало ший духьа йойла вай Дала. Дала вай хьийга хало Ӏибадат Дала доадергдац вай, Дала боккха къахетам лургба вайна. Амма бакъда хӀанз вайна тӀехьа да кхы а доа дикача хӀамашта кийчдалар. Дика хӀамаш малагӀаш да? Хьажол да, Ӏумратал да, Ӏумрат мархий бетта чухь нах хиннаб, вай мехкара хиннаб Ӏумрата, из Ӏумрат деза мишта да аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах: «عمرة في رمضان», мархий бетта деш дола Ӏумрат, «تعدل حجة», хьажола нийсхо еш да шоана, аьннад цо. Хьажол тӀера доаккхаш да яха маӀан дац цун, амма бакъда хьажола нийсса маьлагахьа да яха маӀан да цун из. ЦӀаькханахьа Умму Сулайм яхача кхалсага аьлар аьнна доагӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «عمرة في رمضان», мархий бетта чухь даь долаш дола Ӏумрат, «تعدل حجة معي», соца цхьана деш долча хьажола нийсхо да шоана. Хьал, мархий бетта даь Ӏумрат Пайхамарца деча хьажола нийсса яхар чӀоагӀа доккха совгӀат да из, боккха ба Пайхамаро вайга боахар. Ший аьттув болаш вола саг вахаш бакъахьа ва, Ӏумрат деш бакъахьа да. Элчано йоах ший хьадисага, صلى الله عليه وسلم: «النفقة في الحج», хьажол дергахьа дохкаш дола рузкъа, «كالنفقة في سبيل الله», Даьла наькъагахьа дехкача рузкъанах тара да шоана, «ب700 ضعف», 700-за Даьла наькъагахьа дехка хӀама совдаларах тара, хьажолгахьа дехка долаш дола хӀама иззал совдоал шоана, аьннад. Ӏайшатах дийцад-кх, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لها في عمرتها, цо Ӏумрат деча хана Пайхамаро аьлар цунга: «إن لك», хьона, «من الأجر», йоалах, «على قدر نصيبك ونفقتك», хьа дакъан, Ӏа дохкаш дола хӀаман боарамехь цунах болаш бола маьл ба хьона. Цудухьа араваьнна волаш вола саг, шийга долча хӀамах наха дакъа деш, наха даа хӀама луш, ший багара хоза дош оалаш, къахьегаш волаш, наха хала воацаш, сага халахетаре воацаш, иштта хилар, цо хьалоацаш дола дакъага хьежжа Дала маьл лу цунна. Амма бакъда водаш вола саг, ший рузкъанах, хьанал рузкъанах из ваха везилга, хьажол деш вола саг араваьлча, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «إذا خرج الحاج حاجة بنفقة طيبة», цӀенача рузкъанца из араваьлча, «ووضع رجله في الغرز فنادى», ара цо ког Ӏолайзаш дӀаваха аьнна, кхайкарал доагӀа цунга, оал цо кхайка из: «لبيك اللهم لبيك», Везан Даьла, хьа гӀулакха этта ва со, хьа гӀулакха этта ва со, цо аьлча, «ناداه مناد من السماء», сигала оагӀорахьара кхайкарал доагӀа цунга: «لبيك وسعديك», Дала хьа оттар къоабал долда, Дала хьо аравалар даькъала долда, «زادك», хьа кхача, «حلال», хьанал ба хьона, «وراحلتك حلال», хьо тӀавагӀаш йола хьа хӀама хьанал я хьона, «وحجك», хьа хьажол, «مبرور», дика хьажол да хьона, «غير مأجور», зе кхийттадац хьона из, аьнна. «وإذا خرج», из араваьлча, «بنفقة خبيثة», бӀехача рузкъанца, «ووضع رجله في الغرز فنادى لبيك», Везан Даьла, хьа гӀулакха эттав со, цо аьлча, «ناداه مناد من السماء», сигалара оагӀорахьа кхайкарал доагӀа цунга: «لا لبيك ولا سعديك», хьо этта вац, хьа аравалар даькъала дац, «زادك», хьа кхача, «حرام», хьарам ба хьона, «ونفقتك», хьа рузкъ, «حرام», хьарам да хьона, «وحجك», хьа хьажол, «مأجور غير مبرور», дика доацаш, шийх зе кхийтта хьажол да хьа дар, аьле, кхайкарал доагӀа цунга, йоах. Аравоалаш вола саг ший дӀахьош дола рузкъ цӀенача хӀаманца, хьанал хӀаманца, Дала къоабал ший хьажол шийна дар дезе, иштта хила веза. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: «من خرج حاجا», хьажол де араваьнна саг, «فمات», из велча, «كتب له أجر الحاج إلى يوم القيامة», къематди хьадаллалца хӀара шера хьажол деш мо Дала маьл дӀаязбу цунна, йоах. Хьал вай мехкара иштта арабаьнна, цу Макка байна цига дӀабехка боахкаш дукха нах ба вай. Иштта вайца ваьгӀа Измайлов Адл-Хьамид ва молла, Ӏалам саг вар, цу Макка валар хилар, цига дӀаволлар хилар. Дала хьа мел дайтача шера Адл-Хьамида а, цига баха байнача наьха а, хӀара шера хьажол деш миссел Дала маьл дӀаязбу царна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «تعجلوا إلى الحج», хьажолга сихо елаш, يعني الفريضة, парз хьажолга. «فإن أحدكم», шух цаӀ, «لا يدري ما يعرض له», кхоана шийна фу тӀадоагӀаргда хац шоана, шоай аьттув боллаш хьажола сихо елаш, аьннад пайхамаро. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: يغفر للحاج, хьажол деш вола сага Дала гешт ду шоана. ولمن استغفر له الحاج, хьажол деш вола саго гешт дар дийхача сага Дала гешт ду шоана, йоах. Хьал цига дӀабаха, дукха нах ба-кх укх юкъе кийчбенна багӀаш. Шоаш цар гешт дар дийхача Дала гешт ду царна, цар гешт дар дийхача сага Дала гешт ду царна. Гешт ду царна. Цудухьа вай цар Даьлагара дехар, вайна гешт дар цар дехар, из васкет дергда-кх вайга царга. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: حجوا, хьажол делаш, فإن الحج, хьажол, يغسل الذنوب, хьа къинош лувчадеш да хьона из, كما يغسل الماء الدرن, хьа дегӀаца йолаш йола мӀад, моллагӀа мӀад хино дӀаяккхарах тара, хьа дегӀацара къинош дӀадоахаш да шоана хьажол, аьнна, иштта хьоахадаьд. ЦӀаькханахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور, дика хьажол, ليس له جزاء, бекхам ма бац хьона цун, إلا الجنة, ялсмале мара. Дикача хьажола бекхам ялсмале мара яц. قيل وما بره, пайхамарга хаьттар: يا رسول الله, дика хьажол яхар фу яхилга да из? إطعام الطعام, хьайга долчунах Ӏа даа хӀама далар да хьона, وطيب الكلام, хьай багара доагӀаш дола дош кӀаьда-мерза алар да хьона, аьнна, иштта Элчано хьоахадир из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: وما سبح الحاج من تسبيحة ولا هلل من تهليلة ولا كبر من تكبيرة. Хьажол деш вола саго тасбихь ма яьккхац хьона, لا إله إلا الله ма алац хьона, الله أكبر ма алац хьона, إلا بشر بها تبشيرة, цу хӀара цо дӀайоаккхаш йолча тасбихьа духьал Дала цунна кхаъ байташ мара, йоах, кхаъ буллаш мара. Дала диканца цунна кхаъ буллаш мара, тасбихь меца хьона цо яхаш, иштта Элчано цу хьажолца хотталуш дола хӀамаш белгалдоах вайна. Дала цига ваха воаллаш вола сага дӀаваха аьттув болба. Дала хьажол къоабал долда, Ӏумрат къоабал долда. Дала вайна, вай мехка, бусалба наха диканца кхаъ болаш, вайна дика дуӀа даь долаш, Дала царна а вайна а гешт даь долаш могаш-маьрша цӀенах тохалба уж. الحمد لله الذي جعل البيت الحرام مثابة للناس. أشهد أن لا إله إلا الله نهى وأمر، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله أفضل من حج واعتمر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، لقد فرض الله الحج على أمة الإسلامية. Дала парз даьд хьажол дар бусалба наха, Элчан уммата тӀехьа, بهذه الآية, укх аятаца. ولله على الناس حج البيت, Дала адама тӀехьа хьажол дар парз даьд, من استطاع إليه سبيلا, ваха ва наькъа низ кхоачаш волча сага тӀехьа яхаш дола аятаца Дала вайна тӀехьа хьажол парз даьд. في السنة الخامسة من الهجرة, пайхамар Маккара Мадинате хӀижрат даь дӀаваха пхелагӀча шера да из. وجعله النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро, خامس أركان الإسلام, ислама пхелагӀа йола маьже яьй цох. وخصص فرضيته, из парз хилар хьакъоастадаьд, على من استطاع إليه سبيلا, ваха ва наькъа низ кхоачаш вале аьнна, цу дешаца. وهو, из саг ва из наькъа низ кхоачаш вар, ваха ва, من وجد سعة وصحة تمكنانه من الوصول إليه, цига дӀаваха могаш-маьрша волаш, паргӀато йолаш, дӀа-хьа ваха кхоачам болаш вола саг ва цига низ кхоачар яхар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: من لم تحبسه حاجة ظاهرة, гуччахь долча хьашто соцаваь воаца саг, أو مرض حابس, е лазаро лаьца воаца саг, أو سلطان جائر, е къа деш вола паччахь ца вохийташ, никъ къайла воацаш, никъ бийла из хуле, ولم يحج, цо хьажол ца дой, паччахьо юхатеха вац, лазаро юхатеха вац, гуччахь дола хьашто лаьца вац, فليمت, лейла из хьажол ца дой, إن شاء يهوديا, яхӀуди волаш лейла из, وإن شاء, шийна лой, نصرانيا, насрани волаш лейла из, аьнна, Элчано ший хьадисагахь белгалдаьккхад из. عباد الله، إن الله جعل بيته, ший цӀа, Маккара хьажцӀа Дала, حرما, хьарам яьй Дала, آمنا, тешаме йолаш. Хьарам яхар фуд? цун чухь къа де йиш йоацаш, цун чухь хьай да вийна волаш вола моастагӀа духьалкхийташ, цунга хӀама ала йиш йоацаш. ومثابة للناس, наха маьл баккха моттиг яй из, محل كسب المثوبة, маьл боаккхаш йола моттиг яй цох. وأمنا, тешаме моттиг яй из, وهدى للعالمين, Ӏаламан, деррига Ӏаламана нийсдеш Дала яь моттиг я Маккара ХьажцӀа. فيه, цунгахь, йоах Дала Къуръан тӀа, آيات بينات, белгала йола аяташ я шоана, مقام إبراهيم, ИбрахӀим-пайхамара когаш тӀа лаьтта моттиг йолаш я цига яхаш Дала Къуръан тӀа хьехаю из. وجعل قصده, из лар, цига ваха аравалар, مكفرا للذنوب, вай къинош Ӏодоахаш, къинош дӀадоадеш, каффарат деш да. وجعل العبادة التي تؤدى فيه, цига хьадеш дола Ӏибадат, لا تؤدى في غيره, кхычахьа доацаш дола Ӏибадаташ Дала цу метте белгалдаьхад вайна. كالطواف, ХьажцӀен го бахарах тара, والسعي, шин лоам юкъе саӀй дарах тара, والوقوف, Ӏарафате сацарах тара, والحلق, корта башарах тара. وجعل الصلاة فيه, цигахь дола ламаз, ب100 000 صلاة, 100 000 ламаза нийсдаьд, فيما سواه, кхычахьа деш долча 100 000 ламаза нийсдаьд. هذا البيت, ер цӀа, из ХьажцӀа, هو أول بيت وضع للناس, наха эггара хьалха Ӏодилла цӀа да из, ببكة, Макка чухь. فرض الله حجه, цига хьажол дар парз даьд Дала, على كل مسلم, масса волча бусалба сага тӀа. عاقل, хьаькъале волаш, بالغ, 15-ра ваьнна а волаш, مستطيع, низ кхоачаш волаш, على الزاد والراحلة, кхачан тӀехьа а, дӀаводаш, юхавоагӀаш, дӀаваха хӀаман тӀехьа а. وعلى نفقة ذهابه وإيابه, дӀаводача хана, юхавоагӀача хана а шийна кхоачам хилар, нафакъа хилар, кхача хилар, ахча хилар. وعلى نفقة عياله, дезала кхачан тӀехьа а низ кхоачаш волаш, из дӀа а ваха юхавалалца. إلى ما بعد عودته, из юхаверззалца дезала кхоачам хилар хӀама юхе дита волаш. Из ва из низ кхоачар. وأن تكون هذه النفقة, из вай дувцаш дола, цига дохкаш дола хӀама мишта хила деза, فاضلة على حوائجه اللازمة, гуччахь долаш долча хьаштал совленна хила деза из, цӀа дехка ваха везац из, шийна эшаш дола хӀамаш дехка ваха везаш вац из. وديونه, декхар нагахь санна доалле, декхар дӀа а денна, ший наьха декхар дӀа а денна, е шийна ха яьккха, иштта ваха веза цо. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: الحجاج, хьажой, والعمار, Ӏумрат деш бола нах, وفد الله, Даьла тоба я шоана из, يعطيهم, Дала ла а луш, ما سألوا, цар дийха хӀама, ويستجيب لهم, царна, ما دعوا, цар деш дуӀан жоп луш болаш, ويخلف عليهم, царна тӀехьа, ما أنفقوا, цар дӀадехка дола хӀама, الدرهم ب1000 000 درهم, 1000 000 шайгахьа Дала совбоахаш, Дала тӀехьале еш, иштта хӀама дохкаш моттиг я из. فيا سعادة, Дала даькъала волва, من لبى نداء ربه, Даьла оагӀорахьа денача кхайкара, хьажол де аьнна кхайка, Даьла оагӀорахьа долча кхайкара жоп а денна, ара а ваьнна, لبيك اللهم لبيك, Везан Даьла, хьа гӀулакха этта ва со, хьа гӀулакха этта ва со аьнна, хьажол де арабаьнна нах Дала даькъала болба уж. Цига кийчлуш бараш Дала даькъала болба. ويا فوز, йоккха доакъало я-кх, من وقف بعرفات, Ӏарафате соцаргволаш саг кхоачаргьяр. ولبى وكبر, цу метте لبيك аргдолчунга, الله أكبر аргдолчунга Ӏарафате саца-саца йоккха доакъало я-кх цунга кхоачар. فغفرت ذنوبه, ший къиношта Дала гешт даь а волаш, цигара юхавоагӀаргволчунгара йоккха доакъало я-кх. ونال الحظ الأوفر, эггара доккхагӀа дола дакъа, йоккхагӀа йола камоаршало шийга кхаьча а волаш, юхавоагӀаргволчунгара йоккха доакъало я-кх. Дала Къуръан тӀа йоах: إن الذين آمنوا, иман дилла нах, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал яь нах, طوبى لهم, цу наха даькъала хилар да шоана, وحسن مآب, цу наьха берза моттиг хоза я шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала цу нахах долда вай. Дала цига хьажол де, Ӏумрат де нигат даь ара мел воалаш вола саг, Дала могаш-маьрша дӀа а вугулва из, Дала могаш-маьрша цӀенах юхатохалва из. Дала вайна а бусалба мел болча наха беркатенца, Дала вайна гешт дерца, боккха къахетам бахьаш, цигара юхабийрзачарех а, цӀабоагӀаргболчарех а болба уж. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته على النبي.